يلا كله على بيته. البيت كله على البيت. صرتوا احرار. يلا كل واحد على بيته. يلا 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 عمو لا تخافوا. كل واحد على بيته. لا ملجأ ولا شيء. يلا لا تخاف. لا تخاف يا عمو لا تخاف. يلا كله على بيته لا تخافوا. لا حدا له شيء عندكم. يلا كلب صاف الرئيس صاف كلب لا تخافوا لا تخافوا. يلا الكل معك في دولة يا اختي. شرائع الدولة صادت السرية. تعي يلا انزلي عمو انزلي. تعي اللي ما بده يطلع يضل. ايه حرام محجوز حريته. الله اكبر. الله اكبر. مساجين يحيى. الله اكبر. ايش اللي صار؟ سقط النظام. الآن نحن في وسط دمشق. أقسم بالله الذي لا إله إلا هو إعدامنا كان اليوم قبل نص ساعة أنا وهالزلمة. أقسم بالله الذي لا إله إلا هو 54 شخص إعدامنا كان اليوم. لا إله إلا الله. В тюрьме. Мы, которые были в тюрьме, нас 60 человек передали сюда Низаму. Из нас 30 человек погибло, умерли, 30 человек живые. Вот 30 человек сейчас вышли, 33 человека сейчас русскоязычных, которые с нами, которые живые. Остальные все умерли. Кто у курдов, мы не знаем же. Мы не знаем положение, что было. Мы 5 лет сидели в подвалах. Ассаламу алейкум. Я Мухаммад Ясин. Я сидел 5 лет в тюрьме у низамовцев в Дамаске здесь. Нас русским передали, русские нас камышлы от курдов забрали, 60 человек, привезли сюда в Дамаск. Мы сидели в тюрьмах, кто-то сидел в карцерах, одиночках. Заболели многие туберкулезом, я сам переболел.